Hello. Er die homie kort? Hello. Wie haakt ze samen? Ja, ben je zitten met Poepo? Ja, Rieke, Loma en Poepo. En de roadtrip van is nu. Liikluskindlustus, ma ei tea, kas ta, no minu arust on see, et kui on uuem auto, siis see auto on üldjuhul ilmselt liisingus, sest tal ei ole nagu otseselt nagu mõtet kontrollida, et kas kindlustus kehtib või kehtib, kui mul dokumentid on olemas ja kehtivad, siis on kindlustatud, ta vist ta ei kui minu dokumenteid kontrollis sealt andmebaasist, ma ei tea, mis ta kontrollis, aga kas on selle pandeemiaga seotud või mida. Aga teie ääres on, ma ei tea, kas siit on näha, aga lupiinid on teie ääres täiega ilusud. Ja meil on lupiinid ja meil on jäänud veel kolmerat tundi sõita. Jõudsime loomaeda kohale ja meil on VIP-parkimine siin prügikastide juures, sest parkla on vist nii täis, järgult siin on nagu ropukult rahvast. Nüüd me pakime ennast välja, oleme otsime, kus sõbrad on ja läksime. Räägi parem, mis loomi sa näinud oled juba? Me lähme vaatame tiigreid. Jaa, vaikselt lähmegi nende poole, aga mis loomi sa seni juba näinud oled siin kule? Jaa, siin olid mingisugused Ungari, ma ei tea, ütleme hallveised. Hallveised? Jaa, no mis sa veel näinud oled juba? Ilvest. Ilvest nägid, jaa. Kas sa oled veel midagi näinud? Kes need suured paksud olid seal? Paksud. Ei, kes, mis loomad need olid? Töötajad. Paksud. Igati normaalne pere. Kaelgirja. Kirak on see kaelgirak. Tule vaata. Lähme siia ette. Oota, ma kohe aitan siin. Oh, ja vaata, seal on ka veel kaks tükki. Kaks pikutavad ja üks on seal. Kõik! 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 Kallis, tiigrini läheb aega, ma ütlesin sulle. Nüüd kannatust natukene. Vaatame ikka kõiki loomi. Vaatame kõiki loomi. Vaata, issi jõudis ka. Siin näe seda. Siia on sõike äga see käigu rada ja sõike nagu hoone tehtud. Seda siin mingi 6 aastat tagasi ei olnud, kui me käisime. Näe, need on impaalad. Emi, vaata, näe, need siin on impaalad, need pisikesed, need suured. Need samad. Ei ole. Vaata, neil on erinevad sarved. Suured on, ma juba ei mäleta, mis siin öelda eesti keeles, need on impaalad. Kahed erinevad need on siin. Ja kuskil siin läks... Ühel on üks sarv, ainult tea. Ma ei tea, siis on midagi juhtunud ta sarvega. Siin pole kedagi, ei paista sinna näid autojäljad. Tühi on. Kohad teen jah, juba tühi. Sa teed siin? No ei, ma olin tule vaata, siin on varblased. Mis me üles peame otsima? Varblased. Sisse. Mida sa nägid siin? Dinosaurus juttud ajab. Ma ei saa midagi aru. Kõrge see, kõrge see, kõrge see. Päris ägedad, eks ju? Jõu. Jõu. Jõu.
Ma teil on siin suvi kõrvitsa ja viilutamas ja mingid porru ja... Emi, tule! Emi, tule siia! Tule vaata siit! Vaata siit! Kuku pandaga, meil on kaksikud kärud põhimõtteliselt. Enneks tee 60 ja enneks tee 90. Ja me läheme sööma. Me valisime ühe pulksi koha välja, parkinesime autod ära. Ja ma loodan, et me esiteks pääsime kärudega sisse, sest see on... Noh, siin need majad on kõik sellised coolid, vähe pikema ajalooga. Ja siis ma ei tea kunagi, kuidas see sisse pääs on. Õnneks me oleme mitmekesine, et küll me sisse saame. Ja ma loodan, et söök on hea, sest et purksid ja friikad. Et tundus, et võis nagu mega hea söök olla. Ja TripAdvisoris oli nagu kiidetud ka, nii et... Partnerkaart. Sa pinni teada. Ma seal söögikohas ei filminudki, sest et me olin kaamera õues. Me jõume juba auto juures tagasi. Meil pool seltskonda tegi purksi osas väga vale valiku ja neile ei meeldinud. Teine pool tegi normaalse valiku ja meeldis. Ja lapsed sõid priikaid. Me jõuame siin natuke purki ja sa tahaks seda saada. Ja nüüd me siis lähme käime ja ostame Emile kuskilt jäätist. Tõenäoliselt lähme Alpasse lihtsalt Rimisse, sest siis saab piimavaba jäätist. Ei võta seda sinna ja siis vaatame, mis seda teeb. Õige?
võtame uue pleedi endale. Ja siis valime nüüd jäätiseid endale. No uus tek läheb kohe käikuma. Istume siin parklas autode taga, aga siis saab oma jätsud mõnusalt ära süüa. Ma panin endale just seda Pixi Sunmist Broad Spectrum SPF 30 ehk siis SPF 30 peale. See on mul lemmik. Seal oli üks hurmava tantsija. Me oleme käime korra ehituspoes, aga kell on jõulanaha. 11 on kell. Paar riiulit seina. Ma tahan sinna, ma tahan siia ühte raamatu riiulit. Ja siis me toome Vimsist veel teise ka siia poole ära. Riiuli. Ma ei tea, mis ma sinna paneme. Võibolla lihtsalt raamatud. Ma ei hakka endale mingi hullult raamatud siia kuhjama, aga lihtsalt, et nagu need mõned üksikud, mis siin on, et tahaks nagu ilusti ära panna, sest praegu nad ei ole ilusti. Ja siis meie sassis lastetuba saab siis kaks raamaturiiulit siia seinas. Seda, et meie need ilusad unejuttu raamatud on kõik praegu siin, aga kõik visikesed, kes külas käivad ja kes siin ise elavad, käivad neid päeval kakkumas, siis ei ole hea. Ja siis teised on praegu seal, need saab sealt, sellised, mis on siis vastupidavamad, saab siis siia panna. Ja sellest kastist saab teha midagi muud. Kas... Vai... Seda jõmmi ei saa üleni filmida. Kas te olete valmis? Lähme käime ära. Meil on kõik nagu eilsustel sassis. Auto puhastus lappe. Selge. Kotike kaasas ikka. Jätsime. Ohofi. Me võtame tüüblid ja ma ei mõõtnud kodus neid
Ma olen siin kodus omal need lillepotid ära mõõta. Oleks saanud selle lille mulla võtta ja uued need potid võtta siit. Igaselt suured võtta. Jah. Et mul paar lille tahavad ümberistatust. Aga mulla saaks ära võtta. Sest ma lõikasin draakoni puhul ühe haru maha ja siis sellel on nüüd uued juured all. Sellel harus ma vain ta vette ja lubasin emale viia selle. Oleme teisipäeval küll linna, aga me viim siis see ei jõua. Aga küll ta saab selle kätte. Kui magamistuppa seda riiuli üles saab, siis oleks nii äge sinna mingisugune väike sukulent panna kasvama. Ja need on siin ka nii ägedad. Tahaks kohe midagi võtta, aga kui innu väikesed need! Draakoni puhul, ma oleks võinud ka endal selle varre natuke lühemaks lõigata. Aga lähme käime vaatame. Need on, näed, need kausid oleks ka sobinud. Tundus ilusama, pagan. Käime siin tõgi kiiru ära. Mõtlen selle, kus see kirjas oli. Baking mat, et ma ei peaks küpsutuspaberit kasutama enam. Siia nurka saame nüüd siis panna üles selle. Siis saab hommiku mantli lõpuks siia ära riputada. Naljakas. Kus sinu hommikumantel on? Pesus. Ah, okei. Okay. Jehuu! Kahe saab? Ei saa. Oi. Kahe saab riiuli seina. Meie lähme randa ühte asja proovima. Vaatame, kas saab drooniga lennata. Mis mõttes ühendatud? Sa pead juhtmest ühendama. See käib juhtmest. Okei, siis ei ole mingit jama. Konto ja juhtmest. Pane nüüd tee peal äkki. Tee pealt, pane katuselt. That face though. Jah. Ehk siis, nagu te näete, meil on uus mänguasi. Kui me siia ära küll aranda, seal on juba need veised. Ei. No, me neljapäeval saime kätte. Reedel me ei filminud. Ja eile me käisime ära, nii et me ei kasutanud. Uud. Vaatame, mis sest välja tuleb. Ma pole seda app üldse lahti teinud, nii et take off permitted. Seda pidi telefonist vajutama take offi või? Aga nüüd teed nuppu ja siis hoiad all. Seal on ekraanipäeval, see mis tuleb, siis hoiad all. Ei, see mis tuleb sinna keskele. Stabiilsem kui meie eelmine väike droon. Meil oli enne see DJI Spark.
ja palju nagu julgem. See teine võib-olla on nii väike, et isegi ei julgenud kuhugi lennata, sest see mõtlesid, et nagu tuulega läheb minema lihtsalt. Ja, ta see... väga tugevalt tuult ei tahtnud ka nagu. Aga see on... spark vist oleks olnud nagu... Tükke koduaias. Ja, lähedalt okay. Filmid, aga noh. Aga nüüd meil on siis Mavic Air 2. Ägeda klipid saab ikka suuremaga, kõrgemalt ja kiiremini ja kaugemalt.